ABest versus ADest. Exerciamos. Let's practice. Sum in the present tense. Sum. Es. Est. Sumus. Estis. Sunt. Audi, listen. Fabula pars prima. Scola est. Narrator sum. Qui estis? Salve. Magistra sum. Meus amicus, quoquest magister? Sic, magister sum. Magistri sumus. Magistri sunt. Quis es? Discipula sum. Discipula est. Quis es tu? Discipula sum. Discipuli sunt. Probationcula. Quiz. Can you match the Latin verb forms to their English meanings? Discamos. Let's learn. Ab est versus ad est in the present tense. Audi, listen. Ad est. Ab est. Ad sunt. Ab sunt. Fabula par secunda. Scola est. Conclave in scola est. Iterum salve. Adsum in conclave meo. Novum mensae adsunt. Una mensa, duae mensae, tres, quatuor, quinque, sex, septem, octo, novem mensae adsunt. Omnes discipuli ab sunt. D
discipulos discipulasque expecto. Sex discipuli adsunt. Unus, duo, tres, quatuor, quinque, sex discipuli adsunt. Tres discipuli absunt. Unus, duo, tres discipuli absunt. Quis adest et quis abest? Album nominum est. Nunc nomina recito. Iason ad est. Iason ad est. Stella ad est. Zik ad sum. Gai ad est. Victoria ad est. Nemo respondet. Iason, Stella et Gaius ad sunt. Victoria ab est. Yuli ad est. Minime absum. Ab est. Sed tu es in scola. Mens mea ab est. Julius ad est. Maria ad est. Sic ad sum. Lailia ad est. Sic ad sum. Paule ad est. Nemo respondet. Paulus ab est. Brute ad est. Brutus est in latrina. Gaius respondet. Brutus ad est. Qui ad sunt? Qui ab sunt? Et cur? Probationcula. Quiz. Can you match the Latin verb forms to their English meanings?